Ako sa máš? A odkiaľ si? Volám sa Slavka. A som z Púchova. Ahoj, ja som Natália. To som Otišťa. Saša z Brezovej. Kristina Horňáková a som z Turej Luky z Mijavy. Michal z Brezovej. Matúš Jankových zo Sobotišťa. Som Jan Lichanec z Brezovej pod Bradlom. Ja som Alex a som z Brezovej pod Bradlom. Volám sa Natália, som z Mijavy. Volám sa Matúško Vachula a som z Turej Lúky. Lucia Vavaková, som z Turej Luky. Volám sa Jakub Samek a som z Mijavy. Volám sa Juraj Holič a som z Mijavy. Miroslav ze Sobotišťa. Ja sa volám Lucia Bosáková, som z Poriadia. Ja sa volám Dan Gabriel a som z Mijavy. Hi, I'm Albrecht or Albi and I'm from Germany and now I'm living in Verbovce and doing social volunteer service. Volám sa Lenka, som z Mijavy. Kupka Pálka. Igor z Košarísk. Filip z Bukovca. Christopher z Bukovca. Ja som Andrea a som z Mijavy. No, ja sa volám Timon Havlík a som z Turej Luky. Vrboviec. Patrik. Som Benjamin a som z Mijavy. Volám sa Simona a som z Mijavy. Ja sa volám Juro, ale hovoria mi Milo, ako Jurko a som z Mijavy. Ja som Rasťo Hvožďara a som farárom v Sobotišti. A perfektne som sa najedol, už asi nebudem dneska.